Tabukni jorao sikla sikli rokno kharlaima nukliya, kaijak bai kaijak bwsa bwtwi gwnang rok se kharlai tonglai bai sio. Koktwmao saimankha Khowai Basaibari Rotiram kamini takhuk Selendroni bihik Beauty Debbarma kubun chwla bai rang 2 lakh twlangwi kharwi thangkha, tabuk nukhungo phaiya. Choyawi naitongdi chini ha. Media rokno ang tini hima khai, ang bihik 19 tarik budbar dino ayang nogo thana hin thamani thebeng bwchwlwi bai, thebeng bwchwlwi no sikamuk bai gori tongthani thango. 19 tarik budbar o dino 9:30, 9ta rogo wngna. Hingke ang khe do mai chaya khana ang to rat mistri khai tongo. Ang nok kana kam khai tongo, mobile bo twlang jakya, nok kana se kam khai tongo hingke do. Ang thangkha, 8:30 o hai ang kamo thango. Ang khe joto kamo thango, bapho tuku mistri khai. Hingke ang nogo thangkha. Ayang nogo thangya khanoi, thebeng bwchwlwi wngkha. Sikamuk bai gori tungsa bai khanoi. Haiya khe yang pore khai, abo aswk din kha, 3 din tongo. Abo nogo thaisa phiya. Thana phuru khai nono sai rok thangni logi song. Thang mane ang yang nogo thang phekha gori tungsa di sigana. Aswkno salango. Hingke aboni yagulo nogo tabuk sok pai ko. Ayangni buma bupha chwngno le swnghorwi da naikha. Ayang bupha to kwrwi, buma simi nam bukrajwk. Borok no sai sai, abo gori phai tong siyari. Hingke je nwng tabuk nini bihik to nogo sok pailiya. Nogo sok paiyani yagulo nwng nini bwkrajwk sono teisa phone khai sada sahorkha. Saharkha. Tamo sa borok? Aphuru kai call khai saharkha, aphuru 4ta rok bai se saharkha. Hingke aphuru sabo nogo thangkha, thangkha nini so. Bai o sogwi kha nini so. Adino. Miya rogo teisa sada sahorkha. Sok pai yang thangmani yagulo nini bihik to salnwi saltham kai tongkha. 19 tarikh o thangmani hingke tini 21 tarikh je nini kok mote hingke salnwi saltham wngwi tongkha nini bwrwi sok paiya. Aboni yagulo tak salnwi wngwi thango nini bwkrajwk nwng teisa sada sahorkha. Borok tamo sa aphuru? Aphuru o dino no. Sikamo rok tongsa khanoi thangkha, nogo bo bwthakliya. Sakhaino yang baba naikhing tongmano, baba saichung borok sai, bo yang thang khe tamo kam thang khe bo yang bai kam nogo saichung bo yang thang tongsa khaino sikamo bai, sikamo bai nogo bo kisa bwthakliya. Hingke abo hai nini logi song salnwi kwmai tongmani yagulo nini bwkrajwk song rok tei nini nukhung rogo phai da naiphaikha? O dino miya phai thang kha. Nokni hin kata, tamrok salangkha? Borok khe tabuk rok jate kwmai tongmani na naitulai, kunu abo se naituna rok se borok. Hingke abono tabuk to bui baksa nini je wansukmung, wansukmung le nwng bo bahai ta wansuk, nini bwrwi na kharkha na kiba kwmakha, bo bahai wansuk? Ani je wansukma khai tabuk ta bo nai nokha saton tong ta bai thaisa buya. Tei bo age thangphuru bo nok rogo waisa, waisa rogo thangphuru bo ang call khai naio. Je ang khalang ang hain chala rok sai nai ta no. Phatara salaimani ta bo. O yang call rok khai bo bano ano kai rogo thang bo da. Aphuru ang call rok khai nai mani call hain call khai sung ta ang hain nono kha kana jin tong bo rang bo kobor ang khala kha khala ma kha kana kagos potro twi twi kha bo rang. Ga tabuk bini kagos potro tori tong? Ahai to kwrwi je 19 tarik o thang dino khai ang no phaimale tei 8ta rogo, 8:30 rogo akanoi, phuru khe akanoi kagos potro rok tong kho kwrwi check khainai kha kangkhe phunmaya. Hingke bo agi samang kotha na muitu kagos. Ang khatai ya kagos twi no kharkha mo hi. Sama no kono muitu mana akanoi kagos khe nangwi kha ta. Takhe kharu hinwi wansukha.